mate herai angkling ke jor cheklo e jon pen suri ing koi anlong un. Deopaniara da tum MAC Sorbonne Telenga phansi EMR pupi ponvek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hanga phan kachuning. Neleberta thanbang sonro sing rongpi aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajeriklo kardom tane pinia bertan non angton pen arjikta Borop mate herai angkling ke jor cheklo e jon pen suri ing koi anlong un. Patumi ni phai krehiri ja konga cheklo sodri chalong borop ki jora tum da chingrum si pherang ke thengno lam the chepakla. Ili tumi thangalong rialong asona sona side do over pit sitami penangana bang hu bang phia tum cycle move pu pen hem do ret la pen penangana tum ke akehelo sika chongda dam si ke thek ponlong la pen ki joya ra tum ta penang ando mane tum ke HSLC graduation hai hoi ke pasa tum ta dolo bonta sarkar pen boreng avar cyclong dun de pen ki claim ke dama thai ka ve ke matha ki sunga tum do pick mate aphai bad bomason si thek ponlong bonta langdam me ke phang ok esek prek jam ke phang ok pen ining ka sik saka chepa meji aphan ason ke cho son chuchu lason si ili tum bihek akko penta chobom dang bom thanda boro pupu abang hutin ta chini la pen chobom lu lata isi osomar ke padok ia son pule pude ta henguni bonta nangli tum ma thama bangso borop ke chora bepar ke claim penta isi ahem tun joy ke pen chelana unpuke Patumi bankre hini atum lakha ing koi rahini saru pathar lapen lakha ing koi ra isi borjana ra tum nang ke thandu na tengke borok mate akang sam ke cho herai angkling ke jor penta penanga na le do puma thasi la bankre hini abang phu tum claim pang cheng pon la pen patumi alang li tum arnisi box isia borop jor la pen ale mate profit ke suri isi kalite pharokre hini an ke long pon pusi nang pachini dun jong sila sopen langdam pulote cheklo e jona long suri ing koi pen suri thom kep atangka long Laso pena joksi alang litum ahemaret kachosolai mate ipi phuatum kaningje damdama lama sonsi ingti men thukera sina phana banke bang ahem sai chongdat nang nipin lapen chohangdam nang nipin penta arna makang hon pen bang so sai ke klem pensi cheklo e jon osomar ke charlie hemakinang ji an ke la pusi chepa dor pon lo pusi lam thenang pachini dun Alangli tumpen Karbi Anglong Autonomous Council mate akhi ke do abang jongsi borop a factory le na ingpu pi pu asonte bang a khelong dam jok loji mate ake joy doji puta pachini pon pen chuning ridun Bangso apor hut sundor ing Tibokajan Municipal Board Vice Chairman ahin pen tala pusona sai ke claim pen hemrit kachalana thek mate un pu pen ning karong pen alang lisita mining chekhang un e pen kachoro pajir dun sin ning pathe dun lo la pen ke wang jiar ni komat ni abang phu ke claim ji ning ke hang do le pute ke rap dun ji aphansi ari chi purdun dinglo pusi pachini dun la son si anutin abang phutin atum sitame akaprek asai claim si emithang e hemrit chelang ponangji ansi ilitum kaching thur thek ji pusi than pon Council lahin pen chuniri bangka lamang ke manen nilitum borobe yor tuma gote pen leh nitum ning matha hai nitum arlo lo chithan alam leh mane nilitum Karbi pen ta inu bak boro factory nang khuli tonte nilitum bang along ta dam chu yok lot pu pusining matha la se council ban se tame jongsi nang rap thek bolte mani inu bak dak alom lam nang khuli pite polam leh jo mane dhoro sorobathar tame borjan tame ladak ilong bang nang kholi pite ni tum tame te bokchet pa ba mithang long chilong po palam lo tenali tum la barla iseke borop se jorlo ante sengkreng hoti ko puson la borop kenang ni honali tum pis joklem ning kreng hoda bang ke ni tum bang ke la borop pasang kok lote kisuman ke la inara hitilup putapu ho aker lumata tilup ho politin men ke tha candy floss la ben ke la lo apen ke ahom dumalam men pelote hawai mitha bole la sohor musini tum jor seta nili ninkan hini soselo ninkan pho bag dol bon nili la support ke ri hai nili kairi ke nili chana si jor misor chana ta jor nili misor chana si jor rong lo mang ke la bang ke klempon pedalo ali ke do ke human humi hai hala sita me ke wan sa phopo ke yor se ke ko misor chana jor dun le pu la ali ongche
lapuja masih misor tanah jorong ni lika hosot like se sang ho phan sini di karju la se neli phana hang pon lo nang dunoi polo neli ta dun lo choklem long lo la pena kola ning kreng ho bang ke neli ke la candy floss se chojor bom pen ke machine se tame candy floss machine che nam se mithang chobunai pola se chojor bom la se mane hola hai la sini ilin long sini long pena bangke 50 piece olai ingkela 50 piece long pena bangke la sini ingkela polythene nanila rubber pena hi pen than et pen setami arni si hajara long kam se kam tami 1200 ke long don jongjung pen labangke borop ke jor akorti tumhan ke theklong pen la alangli tumhan chingkilong bom pen nonan pinian bang la bang song kung la ka chingrum ke theklong pen ning arong piklo ning the piklo je karbi tum sitame kerengawar sai phan kopine kamathat atwar chiribom no lasila bangso bangke alangli tum pinian ke theklong bangke la borop ke jor pen ta he marit ke che pangreng un la bangso ke theklong ke japon thek alangli tum phan suri choroiglo lason thak thaksi karbiari so ejang tum sitame karbiang long ke do ana tum sitame kitokelang thek pen hem do prong tum sitame angtan nang bara bang phutin da bidi kereng atwara bidi bepar bang sun proof asonte ilitum bepar karbiang long bepar do an sitame itum chot thiblo porte itum kereng war sai pen ansu se paprang unji lapen an parta bang long chiki abang avidat si mithang che pangreng unpo lalo lapen ke si bang ke sakuri aputhak choton ko porhilote mentu sine sakuri long mapulason siningkan inkoi nikan thongke akap penang na tum ari soijang to mangke akai si setame apope akhi choton kok ma apope phanche hangnang wer chikinang wer labang sabang avidet po labang si nilihin pensioning rikang tumke karbi ari soijang tum kapurhi ke thek tum an parta porhi he setame rong do pangtar pen mute la methang kerengwar sai bepar choklem dun sun prublo pate tum methang apir thelong mate elong ri long arjap thip donji pase ning thepo Karbi Anglong Japralang Sopen Augustine Rongpar Report Biswanath Karbi Live. Tangde pini adun thwa berta non puthor ang ton pen langitha. Deopani arada tum MAC Sorbonne Telenga Phansi EMR Pupi Ponbek Nangji Pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hanga Phan Kachuningri. Lakhaing koi rapli Deopani constituency ke parlo polling station for Bensing polling station, Dairy Farm polling station, Silonijan Sardoka polling station, Khorsing polling station, Lapendengja polling station atum chingrum pet pensi. MAC Sorbonne Telenga Phansi EMR pu pek ponbek nangji pusi pherang kya me kangni. Patumi jakhonga cheklo ni phai krehini arni tili por phai ke thomra achite ma por pherang kya me ke phapon atum lake sarsing teron yuwa morcha me phu bensing polling station mina teron pi mohila morcha me phi dairy farm polling station sarsing tiso silonijan active members bhanus cresto dairy farm polling station local me phulapen aria sang hoto non malom Deopani constituency arada tum Deopani pen non hechong MAC ang hoi ke haipon mate elected MAC Sorbonne Telenga phan EMR pupi pon nangji pusi pherang ke melong mohila morcha lapen bensing polling station BJP me phuatum pen Karbi lapen kaprega khei tum chelang pet pen man ki do Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hanga phan Deopani arat aning ke hanga lam the chuning ripon pado Pherangkia melong ki pupon ke Deopani arada phan EMR pu ki pipon pe ajirding olo la sojok si kaching thor amota paphit pon bomlo putan ningje pon la sinone phong ke Sorbonne Telenga phan EMR pu pipon bek nangji pu se kachunring ri alam the pherangkia melong ningje pon tum phan kardom pajeri iklo la pen la press meet la pen press person tum phan media person tum phan tami kewang apot choro party iklo nili paklangji alam theke la pulo ni tuma long emilesar dam samidolo pokatan homesti pen dasi ituma non kato do ni tum MSC sar Sorbonne Telenga alang ni phasame ni tum EM bang pivek nang po posin ni tum bangke mohila morcha pen nang chunuri iklo la pen sar phansame emilesar phansame alang ni phan churu kerap chutu dun tha aten chingki chathan ni tha posin ni
lam si mane kirota kipilo la pen alang li phasa mi ko chunung rita dolos amben প্ৰেছ মিডিয়া সকলক মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ দিলোঁ। আমি আজি ক'বলৈ বিচৰাটো আমাৰ দেওপানী সমষ্টি আজি 10-15 বছৰ ধৰি অৱহেলিত হৈ আছে। কোনো কাৰ্যবাহী সদস্য আমাক মনোনীত কৰা নাই কাৰ্বি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা। সেই গতিকে এইবাৰ আমি যিজন আমাৰ দেওপানী 24 নং দেওপানী সমষ্টিৰ প্ৰতিনিধি শ্ৰী সৰ্বন তেলেঙা দেৱক আমি অতি উৎসাহেৰে অতি আনন্দৰে বহুত কষ্ট কৰি পেলাই তেখেতক বহুত ভোটত আমি জয়যুক্ত কৰিছোঁ। সেই গতিকে আমাৰ আগত কোনো EM বা কাৰ্যবাহী সদস্য নিদিয়াৰ কাৰণে আমাৰ দেওপানী সমষ্টি অতি পিছ পৰিছে। সেই গতিকে এইবাৰ আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CM অতি মৰমৰ অতি আদৰৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱক আমাৰ ফালৰ পৰা আমি শ্ৰী সৰ্বন তেলেঙা দেওপানী সমষ্টিৰ যি প্ৰতিনিধি তেখেতে বহুত ভোটত জয়যুক্ত হোৱাৰ বাবে তেখেতক কাৰ্যবাহী সদস্য দিবৰ বাবে আমাৰ ফালৰ পৰা আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। Pini apa sih pini press media person kibang pot pini curup parlo ala penan parte pini kece tong doan according jir tum jir pijir pu claim rap abang tuman phanta ni curulo pini labang so press meet kido kece tong non po dasi apa sih dili pini je lam le pelo kichuneng ri je lam ke la pelo non nili tum ladak Deopani konstitusi pen kece toy dun mate kece pahai dun Sri Pasar alang li ladak pen vut pen hai pon lo la posi nilitum isi kechoneri CM Dr. Tuliram CM Sarvando kechoneri do labang so nilitum konstitusi pen ke hai pon Sorbon Telinga sar aphan Ie marpu ke piponje phansi nilitum pini labang so press meet kedo lasi ancho takalilang nilitum ladak local MLA do Dr. Numal Momin Deputy Speaker alang liphanta labang so ie marpu ke pi je phan alang lita jakong horang pidun je phansi nili tumahin tenchuni rilo lasi alang litum jongsi nilitum aphan jongsi nilitum constituency phan jongsi iem na pi pondet pulo tangte nilitum rong rup towar lang kidunje to aphan mate lang kiba towar rong rup kiklar je phan ke alang li nilitum phan nang lang ponpo pusi nilitum ning chithelo la penang parta Halloween atok kedo arong tum along development ke lili anta lipu pusi nilitum ning chithe parlo la hello ini alam the nililangsi CM Sar Tumphan, MLA Sar Tumphan, MP Sar Tumphan, kecuali alam the hello. Nang sot nili tum Deopani homosti 24 nong Deopani homosti hoipen nitum kecuali alam the Dr. Tuliram Ronghang Sar CM phan kecuali alam the lapan lo. Na sini tum kedam tang penang ana ningkan mate ningkan ke bapang man tani tum EM arpu bukan nitum Deopani homosti ke avedalang. Na si nitum Karbi pandang lok kapre kai do anta nitum pinang anang kesung asom si nitum chitong ponang lo nasi non duhu bang ke nili kuchuning rim pa lap nitum homosti hoi pe kuchuning lam thigla han lo nasi nitum kecho pahai vek mate nitum kecho toy dun IMC Sorbon Telenga alang liphan non duhu jong si EM pinang pipon lo ulo te nitum Deopani homosti nitum Karbi pandang lok pinang anak kai do nitum pinang anak kesung kanta joko kusini tum ning thepon lapen ako nilitum Deopani homosti hoi pen chunung ria teng pen Dr. Tuliram Ronghang CM Sar alang lita arju pen nitum alang lipan lang pon po lapen alang lipan song si EM arpu pi pon lo Sorbon Telenga banta EM arpu pi pon lo pulo ten nitum phanta pinang an nang lang po lapen nitum pinang anak kesung ke joko kusini nitum ning thelo analo la sini tum Deopani homosti hoi pen kechuning rialam the anwala Karbi Anglong Siloni Jan pen Govin Tisola pen Choki Hola pen Anilson Rong Phar report Biswanath Karbi Live
tang de pini prime time bir ta la an pen si kang tonik lo ka do we phan ta kurwang thu la pen do me thak me